Nug, koj tuaj dab tsi no na? Tsis yog koj tuaj nyav xauj kuv tso quav los? Es koj tuaj ntawm no es puas yog tuaj tso quav thiab na? Peb ces thaj hav zoov no ces peb tseg tso quav xwb lauj. Es twb yog tag kis no es, nim no kuv noj mov ntau ntau es kuv mob plab kuv thiaj tuaj tso quav na. Es tsis yog koj tuaj nyav kuv tso quav los yog ua cas los yog koj tuaj tso quav thiab na los? Aws, yog mas tus muam, kuv tuaj tso quav thiab os. Es koj tuaj tso quav thiab los? Pem toj siab no es tsis muaj hoob nab li mas mob plab mas ub, av tab lais dhau. Tuaj tso quav puag tom hav zoov no mas sab li sab, khiav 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 sab tag. Thov txim os, twb yog kuv tuaj phoom koj lawm, twb yog kuv mob plab zog es kuv thiaj li khiav ceev zog lawm xwb os. Es tus muam, es koj lub npe hu li cas na, thiab koj yog xeem dab tsi os? Es koj nyob rau hauv lub zos no thiab los koj tuaj qhov twg tuaj? Es nej lub tsev nyob qhov twg na? Puas kam qhia kuv ib chim kuv los nrog koj ua si os? Tus nus, yog mas kuv nyob hauv lub zos no, tab sis mas kuv tuaj mus hauj lwm nram nroog es kuv nyuam qhuav los tsev no xwb os. Yog mas pem toj siab no ces yeej tsis muaj hoob nab li mas, yeej khiav tuaj tom hav zoov no xwb os. Tsis ua li cas, kuv yeej nkag siab kawg hais tias tuaj tom hav zoov no ces deb deb li os. Yus twb mob mob plab lawm, yus tseem khiav khiav tuaj thiab ces deb deb kawg li. Tsis ua li cas leej nus. Es kuv yog Hmoob Yaj os, es koj ne, koj yog Hmoob dab tsi os? Kuv nyob hauv lub zos no mas, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd xa kuv mus kawm ntawv nram nroog tiav ces kuv cia li mus ua hauj lwm nram nroog lawm ces kuv los saib lawv xwb os tus nus. Es kuv lub npe ces hu ua Paj Qab Zib no. Es koj ne, koj hu li cas thiab koj yog nyob qhov twg tuaj? Koj puas yog nyob hauv lub zos no thiab os? Nej yog cov los tshiab los yog hais tias koj tuaj qhov twg tuaj na? Es nej yog cov Hmoob los tshiab los yog tias koj tuaj qhov twg tuaj nyob hauv peb lub zos no thiab na leej nus? Aws, tus muam, kuv es kuv tuaj nram nroog tuaj thiab os, kuv tuaj qhia ntawv nyob rau hauv nej lub zos no xwb os. Es zoo siab tau paub koj, kuv es kuv yog Hmoob Thoj, es kuv nyob puag nram nroog tuaj, kuv niam thiab kuv txiv peb ib txwm nyob nram nroog os. Twb kuv mus kawm ntawv ib pooj teb tag es kuv los xeem ces kuv ho tau tuaj ua khu qhia ntawv rau hauv nej lub zos no es kuv tuaj rau hauv no xwb. Es kuv nyuam qhuav tuaj tau ib lub hlis no xwb os. Nyuam qhuav tuaj tau ib lub hlis no xwb es kuv thiaj li tsis tau npaj hoob nab thiab, es kuv thiaj tseem tuaj plob xub tsuag tom hav zoov no xwb os tus muam. Koj zoo nkauj kawg yom. Tau luag tej tias nkauj Hmoob Yaj yeej zoo nkauj, tej zaum koj yog nkauj Hmoob Yaj koj thiaj li zoo nkauj li ko. Ib chim koj puas kam kuv tuaj nrog koj tham na? Nej lub tsev nyob qhov twg os? Koj puas kam qhia kuv os los? Aws, tau kawg mas leej nus. Es yog li ntawd ces wb mus tom peb zos es kuv mam li qhia rau koj hais tias kuv lub tsev nyob qhov twg os tus nus. Li ntawd ces wb mus, koj twb plab sab tag lawm thiab kuv twb tso quav tag lawm ces wb mus. Tus nus, peb lub tsev ces yog lub no mas, peb lub tsev ces yog lub no. Yog hais tias ib chim koj khoom no ces koj ho tuaj ua si kuv tau mas. Kuv los nyuam qhuav los nram nroog los xwb es kuv tseem los ib leeg xwb es kuv nyob tsis tau swm zos thiab tsis muaj phooj ywg thiab es los nyob ib leeg ces yus ib txwm nyob nram nroog ces yus los nyob ib leeg li no ces zoo nkaus yus yeej tsis xav nyob thiab zoo nkaus li kho kho siab kawg nkaus li os leej nus. Nyob nyob nram nroog es neeg coob coob es koj rov qab los nyob rau toj siab no, nej huab cua mas nyiam txias zias, ho nyiam nyob ib leeg kho siab khuav, mus nqa dej los me kab me noog nyiam quaj zom zaws mas kho siab tiag tiag li, yeej tsis xis nyob. Yog tias yus muaj ib tug hlub zoo zoo lawm no ces yeej xav nyob kawg, tab sis yog yus tsis muaj tus hlub ces yeej tsis tshua xav nyob lub nyuag zos kho siab li no li os leej nus. Yog kawg mas tus muam, ces li ntawd kuv twb pom nej lub tsev lawm ces kuv mus tsev, ib chim kuv mam li tuaj nrog koj tham dua na. Es wb tham li ntawd xwb es Ua tsaug ntau ntau qhov koj tseem coj kuv los saib nej lub tsev thiab os tus muam. Es kuv rov qab mus rau pem nim no nais npab lawv tsev lawm, ib chim kuv tsaus ntuj kuv khoom no ces kuv mam los nrog koj tham pem ua si, sib cog kev phooj ywg seb ho puas muaj lub siab tiag es ho puas tus neeg phem nraug li peb no ho puas deev tau nej lub siab los ua peb tug leej muam. Es li ntawd es kuv mus pem nais npab lawv lawm, ib pliag kuv mam los nrog koj tham txhua lus ua si os. Ua li mas leej nus, koj kav tsij mus lawm pem nais npab tsev, nim no ib chim twb pom peb tsev lawm ces ho los saib kuv thiab os, los nrog kuv tham pem thiab kom kuv tsis txhob nyuaj nyuaj siab thiab os leej nus. Kuv los kuv twb tsis ib txwm nyob hauv lub zos no, kuv nyob loj xwb ces peb cov phooj ywg nyias twb mus kawm nyias ntawv, nyias mus nyias rau ib qho tag lawm, cov mus yuav txiv los twb mus yuav txiv tag lawm, ces tshuav kuv ib leeg thiaj li mus kawm los, ces ho ua hauj lwm rau nram nroog twb tsis tau los tsev, twb tsis muaj ib tug phooj ywg nyob pem tsev no li, los nyob tau kho kho siab kawg nkaus li. Yog hais tias ib chim koj los no los nrog kuv tham pem ua si os leej nus, ces li ntawd mam mus koj na. Twb tuaj lawm los? Tuaj lawm ces koj mus zaum tom rooj es kuv mus hauv tsev tuaj, kuv mam tuaj nrog koj zaum tom rooj wb mam li tham leej nus. Kuv tuaj lawm mas tus muam, es kuv mus zaum pem rooj pem tos koj, koj mus hauv tsev tuaj ces tuaj nrog kuv zaum ua si, sib tham peb lo lus ib pliag koj mam pw os.